Naimbag rabi aming kakabsat. Sabado manen, kat awisin kayo para iti debosyon ken panagkararag. Okradan tayo di kiti imnaryo sa kakabsat iti imno at dadamag ngayon kam ibaga numero 178 iti imnaryo ebangheliko. Adadamag ngayon kami baga, amang palintag dagdaga. Damaghanap nuan sa mitna, damagranyagan kapya. Napnut lawagan kapya, tisip nget agbanawagan, katiban nawag mo malaman. Pagharyan ni Kristo umayan, lawag ayat agtaan. At dadamag ngayon kami kanta, kadagiti lilit daga. Kanta mangitan o puso, ken mang parmek sa iro, ket mangitagay pudno. Tisip ngetag manawagan, katiban nawag mo malaman. Pagharyan ni Kristo umayan, lawag ayat agtaan. Adadamag ngayon kami baga, damag ti Diyos anaranga. Tahimbaw na't anak na, mangisalakan parswa. Ayat na may pakita, tisip ngetag manawagan, katiban nawag mo malaman. Pagharyan ni Kristo umayan, lawag ayat agtaan. Adapuin kami pakita, at idalan liday nagna. Tapno tatao amuda, Diyos ken kinapudno na. Ket ken kwa na umayda, tisip ngetag manawagan, katiban nawag mo malaman. Pagharyan ni Kristo umayan, lawag ayat agtaan. Pagharyan ni Kristo umayan, lawag ayat agtaan. Manipod iti Exodus Kapitulo 10, versikulo 2, kasto iti mabasa tayo. Exodus 10 verse 2. Inaramid ko dagitoy a milagro tapno masaritam to kay iti anak mo ken apukom no kasano ti panamagbalin ko amaag dagiti Ehipsyo ket iti kasta maamuan yan to amin asyak ni Yahweh. Kakabsat, ti leksyon tayo ti dayto rabii ket may papan iti ti panakabalin, unang bilag, ti panangistorya, iti pamati, kaligiti sumarasaro no a henerasyon. The power of storytelling of the faith to the next generation. Idya da seminaryo, ti rason no apay nga, quote and quote, ado ti amok may papan iti Biblia. Ket gaputa na ikaubingak ti panagdengeg kadagiti istorya manipod iti Biblia. Dagiti diakonesa mi idi iti Narvacan manipod kinaubing ko aginggat kinagtutubok. Dagiti pastor mi, dagiti Sunday school teachers, VCS teachers, agraman, dagiti kamkamang iti iglesia. Nagbalinda paset iti panagdakkel ko
kasmay sa namati, kasmay sa Kristiyano. Sa anda, nagsardeng, nagistorya, no kasano ti kinaimbag ti Dios. Sanda nagsardeng, nangibingay ti istorya, ti pakasaritaan, ti kinaimbag ti Dios, kasagudayan ti Biblia. Uray dagiti istorya, aman mano ti nakangeg, kas pangarigan ko no kasano, nagsauday di may nga asno, di asno ni Balaam. Di da di seminaryo, ti amuket, amin, nga estudyante di seminaryo, amuda da di nga istorya. Ngam nasdawak ta, man-mano ka na kami ti makam mo. Kanda dumapay, apasa ti Biblia. Pagamuan ti maysa, professor mi, iti Biblia. One of our Bible professors, Professor mi iti Old Testament, kunana, your knowledge of the scriptures actually began in Sunday school when you were children. Ti panakamuyo iti Biblia ng rugi, manipod kinubingyo, ijay Sunday school. No pampanunutek, dahil ako na kinuna ti Professor mi, adak kinap agpaiso na. No saan anapudno, ken nagaget dagiti, diakonesa mi idi, pastor mi idi, Sunday school teachers mi idi, agraman dagiti kamkamag ti iglesia. No saan da nagaget anang istorya, ti may papan iti Dios, may papan kan Jesus, kay iti adalan, kas saritaan ti Biblia. Awan ti may sa Pastor Galinato, nga dati sangmanan nyo ita. Awan ijay ang nagseminaryo. Mabalin may sa kay iti wara-wara iti kalsada. Mabalin may sa kay iti panggulo iti sosyudad tayo. Ngam gapu iti pamatida, because of their faith and the legacy that they shared when they repeated the stories of Jesus, when they repeated the stories of God, when they told the stories of the prophets and of the disciples. Nataneb ti pamatik, imadu ti panakamuk iti Dios, iti sauna agramon kan Jesus. Ti leksyon tayo, saritaan na, ti bilin ti Dios kani Moses, nga iistoryana ti aramidan ti Dios kay ti Egyptios, no kasano nga isalakan ti Dios dagiti Israelita manipod kay ti Egyptios. It captures the essence of passing on the faith through storytelling. Friends, gagayam, ti leksyon tayo, awisan na tayo, nga ituloy tayo kadi asaritaan ti istorya ni Jesus. Ituloy tayo kadi asaritaan ti istorya ti Dios. Ituloy tayo kadi asaritaan ti istorya ti ayat ti Dios. Nang runa kay tubing, kadagitag tutubo. Keep on telling and retelling the stories of God, of Jesus, of the prophets. Tell the story.
tell the story. As we tell the story, kas ibaga tayo, ti istorya ti panakaisalakan, kan panakabalin ti Diyos. We develop future church leaders. We develop future faithful disciples. We develop future Bible teachers as well. Saan mo akasapulan tagbalin as Sunday school teacher? Saan mo akasapulan nga agbalin ka a VCS teacher? Saan mo akasapulan nga agbalin ka a Bible expert? Tapno ibingay mo ti istorya ti pakasaratan ti Dios. Tapno ibingay mo dagiti istorya ti Biblia. Just be a faithful storyteller of the good news of God. Share God's story. Ibingay mo ti istorya ti Dios. And change lives. Change the future of the next generation. Rugyam itan kapsat, ay bingay ti istorya ti Dios, kaliti tattao. Rugyam, ay bingay ti istorya ti Dios, kay itubing kadag tagtutubo. Rugyam, abalbaliwan, ti masakbayan da. Masakbayan, anay ramot, iti istorya ti ayat ti Dios. Apo Dios, agyaman kami, iti karit mo kada kami. Nga, ibingay mi ti istorya, ti panakaisalakan. Karit mo kada kami, amasapul mi, nga ibingay, ti pakasaritaan, ti ayat mo, kan panakabalin mo. Karit mo kada kami, amasapul mi, tagbalin. A great storytellers. Storytellers of your word and of your love. Katbaban iti daytoy. Mabalin mi balbaliwan. Mabalin ang mabalbaliwan. Ti masakbayan. Dagiti anak mi. Dagiti apo ko mi. Masakbayan ti swarsar no henerasyon. Agbalinda ang may ramot. Iti saom kaniti ayat mo. Apo Dios, kas adipon mo, adinutukam na agministeryo kalito'y anak mo ita, kalito'y kakapsat ita, masidagkakan ka para kadakwada. Ibabat ko ida ita iti kararag. Kay iti agladladingit, ipaimot liwliwa. Kay iti maburburiburan, ipaimot ikapya. Talna. Kay iti agkasapulan, sabtem na iti kasapulan ta. Kay iti masakit, ipaimo pa nakaagas kadakwada. Kadag iti mabutbuteng, ipaimo ti bilag, tured kadakwada. Uno apo, ibabat ko idakan ka. Benisyon amida, bantay amida, salakni amida, aywan amida. Tinagan mo Kristo. Amen. Kakabsat, iti daytoy ang maudi ang Sabado iti bulan. Agyaman na kada kayo iti suportayo iti iglesia kaniti panangrambak iti iglesia iti Nax iti 126 na anibersaryo na. Sapay tati apoy pain na ti parabor kada kayo. Ipain na ti pamedisyon kada kayo.
Gapu ka itaglab na pusanan nga ayat yu. Kas ituloy yu, ti panang supporter yu ti iglesia, ato iti Gcash kan mga account ti iglesia, agyaman kami, kadigit ti sagot yu. Kat ti Diyos, Ama, Anak, kan Espiritu Santo, ipain ako mataglab na pusanan pa'y, a benedisyon kada kayo. Amen. Bye-bye.